Ihi, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid akk i ɣ-d-ismeḥsisen. Am akken teẓram akk, mois de septembre yewweḍ-d. Allô, ad tesmeḥsisem? Ahan yewweḍ-d septembre-nni. Ahan xedmen-as lḥemla lintixabiya, yeɛni la campagne électorale, i win akkenni yeḍmeɛen ad sen-d-yefk. Aɛraben, je m'en fiche. Moi, ce qui m'intrigue beaucoup plus, c'est les Kabyles. Ugad-agi i s-ixeddmen la campagne électorale, lḥemla lintixabiya, neɣ amek i s-qqaren s teqbaylit. Neɣ amek i s-qqaren s teqbaylit, wellah ma ẓriɣ la campagne amek. Wid yessnen ad ɣ-t-id-inin. Nekk ad s-semmiɣ lehdur mebla lmeɛna. Voilà, lehdur mebla lmeɛna, la campagne électorale. Xaṭer kra heddren akk d lekdeb, jamais yeḍra-d. D'ailleurs, kunwi dɣa ay Iqbayliyen, ad s-nini la campagne électorale-agi txedmem-tt akk kunwi uqbel ad tzewǧem. Anwa ur nexdim ara la campagne électorale i tmeṭṭut-is bac ad s-yeɛǧeb? Bac ad s-tɛeǧbeḍ i tmeṭṭut-ik, txemmem-as akk la campagne électorale. Les promesses, ad kem-awiɣ, ad m-xedmeɣ, ad nezdeɣ, ad nefɛel, ad neǧɛel, ad d-naɣ takeṛṛust, ad xedmeɣ akken i m-yeɛǧeb, a sidi. Ahan 5 snin n zzwaǧ, ayen akk i s-tenniḍ ur t-texdimeḍ ara. La Fransa, la tuffɣa weḥd-s, la tuffɣa-nwen kunwi ad tḥewsem, la ulac. 10 snin kif kif. Aha, 20 sna kif kif. Init-d d lekdeb a Leqbayel, ah. Daɣen d tagi la campagne électorale. Xeddmen-awen la campagne électorale bac ad zewǧen yid-wen. Mi i wen-uɣalen d irgazen fell-awen, mbeɛd ad ken-rekḍen. Akka txedmem akk kunwi tilawin-nwen a Leqbayel. Ad tkumaṣim akk les promesses, a sidi. Ah, xedmeɣ-tt ula d nekk, ah. Ehe. Acu, après la fin, mačči nekk i tt-id-yewwin ɣer Fransa, nettat i yi-d-yewwin. Yernu i texdem la campagne électorale. Nekk i s-ixedmen la campagne électorale. Ah, ḥninen-aɣ a Rebbi ma lhant tigi. Daɣen netta Tebboune-agi, yebɣa akka ad izweǧ yid-wen. Aql-aken-id d kunwi ara s-ixeddmen la campagne électorale bac ad tzewǧem yid-s. Netta, Allah, il s'en fout de vous. Yerna cfut, atan a sidi ad iɛeddi, win ay iban. Wagi, comme d'habitude, wagi, deg wasmi d-nekker, kisin ay ifker, akka i d-nekker. Deg wasmi d-nlul, deg wasmi d-nekker, akka. Daɣen netta, aql-i 66 sna di leɛmer-iw, leɛmer ẓriɣ iɛedda lbuṭ, ulac trafic deg-s. Ha? Surtout, surtout, surtout nekni. Surtout nekni. I tmurt taqbaylit. Ba, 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 ba. Trafic akk n ddunit, anwa t-id-isnulfan d Leqbayel. Aya, ẓran akk la vérité, ah, acqarraw-ken ay iččemɣaren, ittekkin akk zik i la dayra, ittekkin i le FLN, ur mu tettekkim ara i tteẓwir n Bumedyen, i tteẓwir n Butefliqa, i tteẓwir n Cadli, i tteẓwir n Zerwal, yerna la majorité, la majorité i yettẓewwiren, ur ttvuṭin ara. Axaṭer vous êtes une minorité par rapport ar Waɛraben. La majorité deg-wen tettekkim i tteẓwir. Akka, akka i txeddmem. Tura, kkren-d les jeunes-agi imecṭuḥen msakit, bɣan ad kksen tteẓwir-agi. Meɛna atan mazal kra lḥerka ara s-ixeddmen la campagne électorale bac ad ten-yaɣ. Xaṭer la campagne électorale, Mačči d tameṭṭut i tt-ixeddmen i wergaz, d argaz i tt-ixeddmen i tmeṭṭut. Nekk ad ttwaliɣ kunemti i ixeddmen la campagne électorale bac ad taɣemt Tebboune. Ha, kunwi, kunemti, xaṭer kif kif-ikent. Mais c'est incroyable, mais vrai. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Lɛebd ara ken-yesserɣen, ara ixedmen afernas deg-wen. Ha, atan a sidi, ugad iḥemmlen Meɛtub Lwennas. Ɛinet-iyi-d. Anwa i yenɣan Meɛtub Lwennas? Ṣafi ɣef izumal-agi d Leqbayel i t-yenɣan. Mačči d tarbaɛt n Tebboune, mačči d ddewla. Ibaɛed ɣas ibya ihi. Meqqar tixert i Leqbayel. Tebɛet Tebboune. Tura ma tumnem, ma tesɛam les preuves, ma twalam belli ilaq d nutni ddewla-agi umi tettceqqirem, umi txeddmem la campagne électorale bac ad tzewǧem yid-s, ilaq ad wen-d-yefk tidet. Tettɣaḍ lḥal, ma ttwaliɣ yiwen yettɣenni Lwennas Meɛtub, ixdem-d akalandri-nni neɣ aposter-nni, ḥaca wi d-isellen, n Tebboune. C'est grave. Ṣafi, ur tefhimeḍ ara, ur tettwaliḍ ara, tedderɣleḍ, tɛeẓgeḍ. Ma ur tettwaliḍ ara, llant nnwaḍer. Ma ur tselleḍ ara, llant les oreillettes. Ur teqqar ara, theddreḍ ara. Ma d agugam, ruḥ ad teɣreḍ l'écriture dessinée-nni. C'est universel, ad k-nefhem. Ur ẓriɣ ara. Incroyable, mais vrai. Donc, ay atmaten, neɛya. Sincèrement, neɛya. Nekkini ɛyiɣ. Dayen, j'en ai marre. Tura, imecṭuḥen-agi, ahat ur d-lḥiqen ara ayen i d-nesɛedda yid-sen. 66 sna, 66 n les présidents i iɛeddan. Kif kif-iten akk. Ay acḥal les ministres, ay acḥal les députés, ay acḥal. Oh, Lezzayer kamel tɛedda député, Lezzayer kamel uɣalen les présidents, Lezzayer kamel ččan, ur gguman ad ṛwun, u mazal-iten. Wa ccɣel ubalu, wa yettak-itt i wa. Lewhayem. Tura tamurt taqbaylit, ma tebɣam ad tt-id-nerr s amkan-is, attan tessufɣem-tt si les rails. Lhar tessufɣem-tt si les rails. Ferḥat, tettruẓum-as les rails. Kunwi akked Tebboune, tessufɣem-tt si les rails. Ma d Ferḥat, ad tettruẓum les rails bac ur yettavansi ara. De toute façon, le train n Ferḥat ur tezmirem ad tessufɣem i les rails, u les rails sehlent i lxedma. Snat les ferrailles n wuzzal, sers-itent ar lqaɛa, sin ibulunen, 15 n yum ad tavansiḍ 40, 50, 60 kilomètres. Madam ur yeffiɣ ara le train n Ferḥat i les rails, akka tessufɣem la Kabylie, kunwi d Tebboune-agi les rails. Mazal ciṭuḥ usirem. Mazal espoir fait vivre, akken qqaren. Nekk d aqbayli alamma mmuteɣ. D aqbayli ass-a, azekka, aɛrab ur t-ḥwaǧeɣ ara deg uxxam-iw. Tineslemt-is rniɣ-as, fkiɣ-as ma yebɣa ad tt-yawi. Sɛiɣ tineslemt i tt-yifen tineslemt-nni-ines. Sɛiɣ taẓallit yifen taẓallit-nni-ines. Sɛiɣ ul iḥnin yifen ul-nni-ines iqebḥen. Nekk d aqbayli axaṭer. Anwa yetterkaḍen wayeḍ? D nekni di tmurt-nneɣ i ten-yetterkaḍen, neɣ d nutni di tmurt-nneɣ i ɣ-yetterkaḍen, i ɣ-yesserɣayen? Wagi yetbeɛ win akkenni ameddakel-nni, Amir Ɛebdelqader Aṛumi-nni, ukud ferqen l'Algérie, Netta yeqqim i Wehran, Tlemsan, netta Amir Ɛebdelqader iceggeɛ-it-id ɣer Alger, waqila amek akken akk tura taluft-nni-nsen. Ilaq ad d-mmektiɣ isem-is général-nni. Ba winna, ruḥ ad d-ddmeḍ taktabt-is, d acu i yehder ɣef Leqbayel, d tagi i ixeddem Tebboune. Ma tufiḍ daxel n lɣar, cɛel-as times, mačči netta. Cɛel times i tewwurt-nni n lɣar, bac ad yettufi, ad yemmet daxel. C'est comme si, c'est-à-dire, c'est un crime, yenɣa-t, mais sans preuve. Ur ẓriɣ ara daxel i yella nekkini. Amek tquqreḍ argaz armi d lɣar meskin s rrṣaṣ s lxuf, umbeɛd tebɛeḍ tceɛleḍ-as times zdat lɣar-nni, teqqareḍ ur ẓriɣ ara nekkini. Ha-t-an tin i bɣan ad xedmen. Ttxaqaren-aɣ-d wigi ar lebḥer, imawlan-nneɣ zik ttxaqaren-ten ar lɣiran, tabaɛen-ten s rrṣaṣ ar dinna. S ufus n wigi yellan akka tura i iḥekmen akka. Tura arraw-nneɣ ad ten-id-ttxaqaren msakit ar daxel lebḥer. Ɣer lebḥer, axaṭer même Fransa mi yewweḍ d lebḥer toujours. Mu yesɛa ara wa ibedden ɣur-s, surtout mu nesɛa ara, mu neǧhid ara s la communauté kabyle, ulac wara irefden wayeḍ. Neɣ iruḥ-d yewwi-d lɛeqliya-nni, yettnadi lǧameɛ ad iẓẓal, dinna acu ad s-xedmeɣ nekkini? Trewleḍ-d i lhemm, ad tettnadiḍ ɣef lhemm. Tanemmirt, aḥuddu ḥennu fell-awen. Partajit les vidéos n Ḥmed Aberkan. Ula d nekkini aql-i xeddmeɣ la campagne électorale bac ad divorceɣ nekk d Tebboune. Bac ad divorceɣ nekk d Lezzayer. Mačči bac ad tt-aɣeɣ. Après ad tt-kellxeɣ, ad tt-promiɣ. Après ulac d acu ara xedmeɣ, ala. Kini xaṭi, ad s-bruɣ i Lezzayer-agi i yi-rran taqlaṭ, ad kkseɣ taqlaṭ i umgarḍ-iw, ur tt-ḥwaǧeɣ ara akk ad tqerreb ar ɣur-i. Parce que ulac d acu i texdem n wayen yelhan deg wasmi zewǧeɣ yid-s. Neɣ deg wasmi tezweǧ s ddreɛ yid-i. Zzawaǧ-nni, lmutɛa-nni, amek i s-teqqarem akken? Zzawaǧ de force i tezweǧ yid-neɣ. Lezzayer-agi nefka-yawen-tt. Leḥkem-nwen nefka-yawen-t. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Vive la Kabylie libre et indépendante, vive taqbaylit, vive taqbaylit. Ad iḥrez Rebbi irgazen, ad iḥrez Rebbi tilawin i mazal ṭṭfent di nnif, di lḥerma n teqbaylit, i mazal ttmeslayen taqbaylit. Voilà. Ma d kunwi, ẓriɣ anda ara teṭṭfem le 7 septembre. Fiḥel ma nɛawen-t-id axaṭer ixṣer. Ad ken-nwali anda ara d-tegrim, anda ara teṭṭfem. Nekkni ur nettnadi ara neṭṭef. Voilà, atan aṭas i t-id-ifehmen wawal-agi. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.